pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato, di po sa radyo DCGB 729 kHz. Sa pitan ka mga radyo nadadangog, nahihiling sa DCGB News Online Facebook page, siring man sa DCGB YouTube channel. Asin siyempre nadadangog man mga tugang sa bagay sa mga cellphone sa DCGB Live app. Pwede niyong i-download po yan sa Play Store. Tangani po na all the time, anywhere, everywhere. Kaiba ng punulan DCGB. Technical side, kasabay po niya ito dyan si Ronald Baldo. Siring master yung mga OGT from Cat College, si Ernesto Bravo. Sino pa nandyan? Pagkatapos siyempre sa newsroom, kapudan, katuwang ta, kakatugang Jenny Matthew Balyaran, siring man si Sharon May Liron. At sa tuya pong DCGB News Online Facebook page, pag-update ka mga pangyayari po dyan, kasabay po si Jimos Barrios. Yan mga dalawa, siyempre ang Mega Prospertol sa panagos na pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwaan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan dyan mga tugang, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita sa 3rd District. Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District from Santo Domingo to Tiwi. Yan man si Joshua James Bino, Daraga area, asin sa Regional Center site. Siyempre, Legazpi 4th District, kasabay po dyan si Angel Mustaza. Yan man sa Kapitolyo Provincial, si Karen Ala. Kantang dyan sa City Hall, mga tugang nakaprangkisa. Si partner Alar Mario, siring man sa mga istorya na nainirib niya dyan sa sur na parte kan Legazpi City. Mainit na panahon mga tugang. Uy, kumusta po sa mga taga-Birak? O sa mga taga-Kataduanan, ingat-ingat po tayo. Nasa danger kita. Para po sa heat index, pwedeng umabot ng 43 degrees Celsius dyan po sa inyo. Kaya ingat po kita tabi, ano? Always hydrate yourself with water. Mga kabako seniors, good morning. Ako pa sa lingkod. Mardela dahing iba, dual citizen. Filipino and a senior citizen. Good morning po sa mga kababayan natin na nag-celebrate ng birthday sa kunyan. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Uy, kumusta dyan sa teritoryo ni Ma'am Donna? Diyan po sa Santo Domingo Municipal Fire Station. Happy birthday sa muyang pag-iriba dyan. Si Kabalikat 43032, Sir Regidor Reggie Balasta, Fire Officer Reggie Balasta, happy birthday. Merry returns birthday, more life, prosperity, and happiness. Siring mga sa mga nag-birthday po sa ngunyan, happy birthday. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga nag-arabutan ng bisita, yan po tabi parumdum ta. Enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. At ingat-ingat po tayo mga kababayan na nagpapasiring sa mga resort, sa mga beach,
sa mga swimming pool at saka sa may-ari ng swimming pool, make sure na ibabagitang mga lifeguards na nakabantay po dyan sa kapag nasa operation kita sa pagpapakariyos dyan. Ha? Nganing ariglado kita. And siyempre sa mga pagriban nato sa Kabalikat Civicom Team 1001 sa Kabalikat Civicom 40 sa Rambangi Base dyan po sa Santo Domingo, Albay. Hello kay Sir Francis Boales, sa muyan pong presidente. And siyempre, 40017 po yan, saka 40009. Ayan po sa Dome Handicraft. Sa Santo Domingo, Albay, Sir Chuck Crisostomo. Kering man si Sir Santi Baliciado, 40007. Sa Alaska, yaman dyan si Kabalikat 40002. Sir Banjo Barrios, Sir Salamat sa country para sa Sumbak. Talagang di ka nakakalimot, bossing. Magandang umaga, mabuhay ka. Yan. Sharing man si 43016 dyan po sa Dubai. Sir Arvin Balaoro, good morning. Asin sa mga kababayan po niya to, mga tugang, mga eridong opisyal, at saka sa mga releksyonista. Ingat-ingat kita, ha? Padagos po ang house to house. Kunya na lang 33 días bago mga tugang ang eleksyon. Gustong sabihin, sampulan na sa nata, mabawas kiduang aldaw, mga tugang next week, bawal ang kampanya ng 17 asin 18. Iyo. Di, sampulan na sa na, 31 days, mga tugang bago mag-eleksyon. So, ang kampanya nila is hanggang, kunyan, pizza gis. Po, adi. Di halos, kunyan na sana, mga 28 aldaw, so 29 aldaw na sana, mga tugang lakaw-lakaw. Ayan. So, hopefully, nakapamidbid na. Tangi style baga pagkaaga, house to house, pagkahabanggi o pagkahapon yaw na po so kaukuso kaya pagtiripon-tipon para ipahayag ang senda po ng mga nasa sabuot, ang senda mga plataforma di gobyerno. Ayan. Anong mga dapat din ng gibuhon kung halimbawa mga tugang sa executive branch, siyempre ang mga plano po kayan pang-ehekutibo. So mga nasa legislatibo, siling kang konsyal, board member, yan ang mga programa mga tugang para sa pagpasan ng mga batas. Pero minsan pag nagdangog-dangog ka, mapangirit ka ta, may nagkakapir ang kandidato, pero Dolos Benos, ang bato-bato sa langit ng tamaan, wag magalit. Ang kanilang plataforma di gobyerno bilang legislative candidate para sa legislatura, pang-ekutibo. Ayusin natin. Diba? Yan, nagrelibot mo sila, nagpapamidbid ng house to house hanggang sa kusina. Hiralaog yan sa kusina. Daing bali kung may sabon si Mrs. basta maabrasa siya. Iyon nga mahiling po nindo na mga senaryo, mga tugang sa itong palibot. Iyo. Pero sabi nga ni Kayan, dapat adalan tapo yan. And then, saludo ako mga tugang sa kapitan, kan ini pong barangay Lapu-Lapu, kay Kapitana Karen Canon. Ano bang apelyido niya ni Karen? Karen Canon, ano ba ang apelyido ni Karen ngayon? Basta ka naman, Karen Canon, siyang kapitan, mga tugang dyan sa Lapu-Lapu, na pipabilo niya sa mga constituentes, magdarangog niya kamo. Kan mga kandidatong nagkapasiring dyan sa tuyang barangay, dangugunin do ang ambuslados, kung anong mga saindang manganing makapamili kamong tol-tol. O daing kunyan, daing mga pagbabawal-bawal. Canon Valdez, yan. Kapitan Karen Canon Valdez. Daing niya pigi babawalan kung kaysay ka, kung kaysay kang kampo, day ka. Basta bilo ka sa bala ka mo dyan, tangani ngaya, yan ang pagkakato na mamidbida nindo ang mga kandidato na nagmamaawot nin pwesto sa pagen sa mga sagradong boto.
Di maray na practice po yan. No? Walang panggigipit, walang intimidasyon, pagbiluwasan na ngayon, madangog nindo. Tayo man talaga po yan ang dapat. Di ba? Kaya lang ngunyan kaya, iba man ang dali bagang ngunyan nald. May mga kantsaw. Oto nga yao. Dakulon nga yata, may panao. Oto mga ya, liglangaw na nga ya. Taday na nga pigtubudan. Di ba? Umarog ka ng mga sistema. Pero iyang kuta na mga kurokawkos na yan, po ang pagkakataon po nindong mamati. Tatarog pa ang una, no? Di ito nun baga, dahil man halos bibira man ng mga nag-advertise sa radyo baga. Di ba? Bihira. Maski sa Facebook, seldom. Di ba? Di, iyo yan dyan sinda nag-announce to. Sa ko pa may red bid po sinda. Ano? Nagtataram sinda kan sinda mga plataforma. Adalan po nindong maray, iyan po na hindi masayang because one false move po kita, it will be 3 years mga tugang again of sabi nga ni Kaya na facing uncertainties. Di ba? Ano nang maabot ka, what happened? Di ba? O kaya wag kayong padala. Wag kayong padalos-dalos, kaya wag kayong padala sa mga ano man na pinagtuturol, tabawal da po yan. Sabi ba kang Comelec, mga tugang, higo sinang pinag-crear mga tugang na Committee on Kontrabigay. Pag-monitor kung siya nagpapabakal, asin siya nagbabakal. May kanya-kanyang utunganing nailing ko sa television na sinangataning kaso nin vote buying sa Quezon City. May sarang congressman sa kaduwang pangkunsyal. Iba man ang dali dumanal. So sa indang style is ako at walo. Yun. Ako at walo. Ako, ma-recruit ki apat na household. Tapos, another 8. Di ba? Araw kayo ito sa nila, katrokes kisang ribonal. Yan yung mga style kang mga vote buying nila. May iba na pigibong nga watcher. Pero officially, ang watcher man sa napotabi, mga tugang, na rekonosido kang Comelec, duwa man sana. Yo. Kaya medyo mga nag-aray dito ng sa election, observer na po yan kung nagbago na ang kanila. And then, pigabantenda po ang platform manungod sa mga yung remittance platforms, di ba? Na pwedeng yung dyan paagihon. Pero yung GCash baga, na hanggang 2 transaksyon kasi na sa kada aldaw. Kaya po yan mga tuga ang mga pigubantayan po ngunyan. So basta yan po tabi, mga tugang, huwag kayong pauto. Adalin dumaray, kung talagang iyan, sabi nga ni performer, abay, bigay natin yan, di ba? Kung talagang may ginibo, after kang sa inyong pagturukaw, tinawan ng mandato, may ginibo, na bakusan na para sa iyang interes, kundi para po sa gabos, mga tugang na mga kababayan ta, para sa gabos na mga namamanuan, no matter kung ano man ang political indifferences po ninda, because we believe mga tugang na pag nagsumpa na ang sarong ilihidong opisyal na ang sarong kamot mga tugang nakapatong sa Biblia di ba? Yung tuong kamot yung walang kamot nakapatong sa Biblia, pagkatapos yung sa iyang tuong kamot nakaitaas mga tugang sa madlang people, that means na kung ano man ang partidong kinaaniban mo, diyan natatapos mga tugang ang sa imong loyalty to your party. Kapag nagpung ka ng nanumpa, asin nagpuna ang sa imo po mga tugang na trabaho, ang loyalty mo, mga tugang sa partido, matatapos mo na para mientras dyan. Tatapos ng eleksyon, dahil nagpunan sa imong loyalty sa sambayan ng Pilipino. Yun na po yan tabi. My loyalty to my party ends when my loyalty to my people begins. Diba? Good morning kay Manong Chiel na Divera
Siriman kay Kabalikat CBCom 430 Juliet 09. Si Buddy Buedo. Si Bobby Buedo dyan po sa Kagawad, dyan po sa Lidong sa Santo Domingo. Siriman si Sir King Rinaldo. Good morning po Tabi, watching and listening dyan po sa Bunker Hill, sa Bunker Juan. Manamit magrulumbod dyan sa imong teritoryo, Partner King. Yagi ko naman si Partner King pala ay 65 years old, guaranteed na. Still mga tugang kicking and watching for the upcoming weather disturbance. Di ba? Sir King, good morning Tabi. Sa imo, happy panguduan. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright mga tugang, ingat-ingat po tayo huwag magpoto. At saka adalang gimaray po yan ang mga nagpapasiring po dyan sa nag-presenta sa inyo po mga plataforma. Kasi ng mga kamautan sa indo. Yeah. Okay. Sabi ni Weng na lakap, good morning ngayon Sir Mar. Pwede po magpa-public service na dukutan po sa tita ko sa LCC noong April 4. Baka lamang po may makapurot kan wallet niya, tas mga ID po niya yaon gabos. So, ang pangalan po Tabi kan tita ni Weng, si Nemia Mayor Alamil. Ano po? Baka po napurot nindo sa wallet. Kung itinapok, tanadukutan, normally titarapok po yan. Baka po pwede saudi natin. Yan. Pwede yung i-chat si Rowena Mayor Lakap o pwede man po dyan sa Daraga Police Station or pwede man po dito sa DCGB. No? Tanganin na may paabot na i-announce tayan, mga tugang. Ayan na napurot nindong wallet kung sisimong po nakakuha ka yan. May mga ID po yan. Ha? Difficile mag-reconstruct ng ID. Di ba? Naranasan sa yan, driver's license, sa iba pa, di pisilon, ha? Kaipuhan mo ng mga affidavit para dyan. Di, baka po Tabi, taday mo na magagamit yan, pakisauli na lang po Tabi, para sa mga kababayan tayo. Alright, yan po Tabi, ang mga dagdag natin mga impormasyon. Mientras na, ngunyan po mga tugang na aldaw, iyon ang pigapod mga tugang na araw ng kagitingan. Day of Valor kan mga Pilipino, long live Filipino. Ha? Sabi nga ni mga tugang, ngunyang pong aldaw, duman sa Mount Samat, Pigibo, ang mga selebrasyon, paggirumdum sa sakripisyo ng mga bayani ng Bataan. Di ba? Kada Abril 9, pigkukomemorar ta po yan, pigigirumdum ta ang araw ng kagitingan. Sarap po na importanteng aldaw para iselebrar ang kabayanihan o isog ka mga soldados na Pilipino asin Amerikano durante kan Guerra Mundial II o World War II. Kan April 9, 1942, matapos po ang matindi na laban sa mga Hapones, nangyari po ang pagbagsak ng Bataan. Sa irarom kan pamamayo ni Major General Edward P. King Jr., sobra 76,000 na soldados ang napilitan po na magsuko dahil sa kakulangan sa mga gamit, pagkaon asin bulong. Ayan po Tabi, ano ang nangyari. And sa aldaw man ini, mga tugang, pigirgirumdum taman. Ito po na Bataan Death March. Matapos po sa pagsuko, pinilit ang mga Pilipino asin Amerikanong soldados na magmarcha din sobra sang 2 kilometros hali po sa Bataan, pasiring sa Kapas Tarlac. Sa irarom kan matinding init, gutom asin
pag magiging makuri, ribo-ribo ang nagadan sa inapod na Bataan Death March. Narumduman ko sa tiyong ko kani na nakasurvive sa Death March. Tabangan si Kamalis, tas sumalangit nawa na siya. Pero kanabubuhay pa, kapag may nababanggit na hapon, dagitunon ini. Dagitunon. Matindi. May big bayonita, higwang nagiinom mga tugang sa kabasan, higwang su planong magdulag, binaradil, mga arugkan, mga tugang may pigkukulata, para lang lumakaw, arugkan su sa po na namatian. Kaya matindi ng Bataan Death March. So sigun sa mga history, mga historiador na pigapod, 54,000 sana sa masambit na 76,000 na preso ang nakaabot sa Camp O'Donnell, sarang lugar na ginibong prisuhan para sa mga soldados na nadakop. Yan po tabi adi. So mahalaga, ini pong aldaw na ini, ining araw ng kagitingan, pagirumdum ini kan isog asin sakripisyo kan sa tuyang mga herwe para po sa katalingkasan. Sarong aldaw ning pasasalamat asin pagpapahalaga sa mga sakripisyo kan mga nakaagi na panahon asin kan padagos na pagproteksyon sa tuyang katalingkasan asin mga diretsos. O yan po tabi adi. Araw ng kagitingan ngunyan ba kung araw ng kagitian? Hindi magparagiriti-giti. Hindi ito araw ng kagitian. Araw ng kagitingan, Day of Valor, sang mga bayaning Pilipino. Igununon mo na rin. Yan ang mga dapat na day na wara sa satuya. At sin dapat na nagkakalayuan sa puso ta, mga hobinis. Maring ibang laban, no? Revolusyon mga tugang para sa mga pagbabago na naobserbaran tang mga mali na ginagawa sa gobyerno. Di ba? Mga maling ginagawa ng mga nakaupo, di ba? Ng mga nabigyan ng pagkakataon, oportunidad na makapagserbi, di ba? Yan po ang panahon na ngunyan na eleksyon, ipakita nyo yan, lalo sa mga kahobinisan, paano ka mong makakapagpili nin tama mga dugang, di ba? Yan, sa mga kabarangay ta, dapat po na kita mag-isip-isip para po sa kinabukasan, not only bako sa nasasatuyang panahon ta, who knows mga tugang kung tayo kunin na agad ni Lord. Sa remember, sabi nila ang lifespan mo niyan mga tugang kan mga lalaki 73 anyos. Pangyari may 10 taon pa pala na ako. Para magparapasawa din sa mikroponong ini. Kung totoo. Kaya para man lumaba yan, mga kaskapa ko seniors, magkaraong po kita mga tugang ki masustansya. Hindi naman kailangang mahal, kundi yung masustansya na kailangan ng katawan. Yeah? Di magparakaon ng mahamis, di magparakaon ng mataba, di magparakaon ng malana. Di ba? Mag-exercise. At saka wag magpadala sa emosyon. Di ba? Di magparaisip, di magparaproblema kan mga di man dapat problemahon. Always happy lang kita. Gusto ko, happy ka. Alright, sige po. Dugangan naman istorya ka lalaking laging happy. Chief Jim na salita na sa linya. Asa mo yung Field Commander, Chief of Reporters, Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Makaugmahon, maglakaw-lakaw digdi sa Peaceport, Yan. sa Banuan kan Piudoran arog mo niya na bastante ang mga papaalang o pagpapalaya na mga tuyo, mga bulinaw. Yan. Ang tigahanap ko digdi, so mga pertiyo nun kay ito na mga tinapa. Tinapa. Ayan. Anya ang digdi, lawlaw talaga. Iyo ta. Maski sa Mercedes, asin maski sa Daron, ang talagang pigtitinapa pala nila so mga frozen.
Di na nakakakuha kan so kunyan. So dating mga preskuhon pa. Wala na. So kay to naghanap ako ni sa Mercedes say ko panilibira daw ako kay tong Tinapang Pandawan. Ibig sabing Tinapang Pandawan itong duman sa sa pier pagdoong didiretso na nagigibong tinapa. Oo. Wala na kay to. Itong mga panahon, kumpara talagang nagbagunan kinabahan. Oho. Katong panahon tabi Director Mar, maglakaw-lakaw ka, digdi so ang tinapa, maski direkta mo ng kaunon, pwede. Yan. Sa although sa sarong banda, maray man na ginibo ng tinapa ang lawlaw, ta imbis na itarapok sa gilid ng dagat. Okay lang yan. Yan. Ang question, tigahanap tabaga, so kan panahon na bastante an so tinapang pirkilo nun baga. Yes, so ako nga ni. So sira na ampun kan sirang pigigibo ka. Si Bubog. Yan, si Bubog si kaya na Bubog. so makilaba. So Oo. mapanas. Yan Yan. masiramon. Ako nga may pighanap pa mo sarong klase ng tinapa. Itong tinapang buraw. Pang bangot, pang gabos na, pang gisa, puwerte. Oo, di- Wala na talaga, Director Mar. Overfist na talaga gayon. Talagang diit na, wala. Ang sabi kan mga nakakawaro niya to, digdi. Wala naman ngaya. Bigyan Iyo. man yan madakop. Di Diretso ito- na lang yan biyahe. Arayo Bigyan ngayon. na. Oo, yan na. Tapos, pagkabiyaya duman, Kapag i-tracer, tura ibabalik digdi. Dahil naman makabalik. Kulang nga ni. Kung pinatalagang taong parakaon. Pero ang makangalas nga ni Kanta, kan mga preview siguro ng mga bulan, ta igo bakit ang itong pigapon na pigbabawal mo ng pagdakop. Yung lean months ngayon pigbabawal mo ng pagdakop, ta nagburo na yung ngayayan. Ngunyan, lifted na yan, kaya dapat naraon ako tang sa merkado. Wala Pero na. Para na. Oo, wala talaga. Di, ano ang mga naon dyan ngunyan sa pier? Kang ano yan? Kang Anong klase? pier run. Tuyo man sa natapos. Tuyo. So, nalingaw ko na nga ngaran kaning tuyong ini. Tapos bulinaw ang kagulpi. Yeah. Lawlaw. Di igwang so tuyo na tuyo talaga so flat. Tapos, so presko naman nasira. Katong mga panahon, pag nagdigdi ka, para tuhon talaga, tulupi. Tranquilong kapag kuan mo, dakulon mo mabak. Ngunyan, ang presyo digdi say man uniform na regulated na garo ini. Pare na. Kung anong presyo sa merkado, yun ang presyo diyan. Ang istoryan, sa tao pa sa nakandagat, purabirian magilid, ang presyo kaan, pag nakagilid na, pararihas na. Oh, pag pag nag-abot na diyan sa daragsaan. Makugmahon sa naman. Tony, nakapila, so gari mga nigong plat baga, Oho. latag yan dyan, pigaalang ninda ang mga preskong sira Yeah. na nagiging convert sa bulinaw. Pigbabiyahe dahil napot niya to, so nagbakal man nga ni kita, 230 ang kilo. 230 ang kilo kang bulinaw na lang. Alang. Ayan. Igwa pang Ngunyan- saruya na klase yung talimago. So, bako siya bulinaw, garo siya si Bubog Kamaing, masiram, manamsi. Yan. Ngunyan, Ipaalang man. pigbibiyahe daan ninda ini, going to Catanduanes. Okay. Ya, kung may dagat man duman, dahil man da dyan yung bulinaw. Iyo Kaya digdi man pigdadara pa siring dyan, midbidan ba piudoran dyan sa Catanduanes. Mhm. Dyan nagpigdadaraan mga, uning mga nakahilpilang nyaon digdi sa Tampikan kadagatan. Halawi ko na pila. At pag una mo, festival. Nga nangalas nga na kung paano daw ginibon na Mayor Alan Arandia kang tinapa festival, kung anong tinapaan na ihanda. Dahil, nag-cover ako kaya ni kan kan pandemic. Ay day, sumun yan na taon. Sulit. Dahil ko na-cover. Natapos mo sa nabaga. Garo, Dahil ako sabi na, nakaduman. mga lawlaw da talaga suyaon. Pero kan suinot, yung pa sa mga perting kwan, Siguro. gigibong tinapa. Oo. Ngunyan dahil, wala ko na ako ang tinapa digdi. Mahal na talaga, maski magbagal ka sa Maski merkado. dyan, maski sa ka dumuman na merkado, ang tinapangon niya, mga saradayo tunon, tapos, gari na sa gari pinod color. Sabi ko naman sa talagang manamiton baga. Dahil na, iba na. Iba na. Iban parong. Oho.
Oh, iban pa katon tinapa parong pa sa namat. Masabi mong Pwede mo tinapa. na nga nang isira. So, paano Pwedeng direkta mo nang isira, gibong pulutan. Ngunyan dahil na tayo talaga. Direktor man Difícil talagang Oo. gulpinagidan nabawas na sira sa kadagatan. Gulpinan mga parakaon pati. Iyo, lalo kung sa marine bagayan, pag sa dagat bagay, man kita nagtatanong. Oh. Sige sa nang kuata. Sige sa batan pinagareklamo man kan mga o sa mga saradit na mga parasira. Wala naman nga no, daraogon nga kita kaning mga gani naman politiko. Iyo. Muna mga peace finder da. May Aram kung sa inan location kan volume man kan sira. Although yung Magilid man yan, amog-amog dahil naman digdi takatong mga panahon sa mga pertihono na sira, makabakal ka digdi yan, bihira na. Iyo. Oo. Oo. Mamundo. Mga Ayun. pirang taon pa kani, sige multiply kan tawo. Oo. Ang dagat may wason man ko ta na. Iyo. Pwedeng mahingaluan ng dagat, makabalik yan ng mga sira na yan kung sumanga sa ubas una. Ang kung sumuhunta. Arog duman sa ibang mga regions. Tama nga nitong sa programa ko ta na ni Kung Didi baga na Ayun, magkubugtak nin mga Oh. fish pond. Yan. Kaya nga nagbugtak baga digding marinatsire. Yan ang pinaka-dabis-dabis dyan. Pero ang sabi Okay. baga ni taga Bipar, nag-disperse sa sindali dyan. Oo, digdi sa mo nun. Pero sa pantaw, day pa nagpupuon. Day pa ito nabindisyonan. O, Pero day ang pa. sabi ka, naka-interview ko kay ito baga daman sa boses ng kapalibutan si RD Pio Quinto. Anytime nga ya, nahama na nga ya, maray na nga ya ito, pwede na, mabindisyonan na, maging operational na igwa ng ready daan na halik digdi sa Sula Channel na ibubugtak duman na kunyan na similyang so papabunayon na bangos. Iyo. Ayos. May ruta-ruta man kan digdi sa pidon may kamako ang kwaw. Iyo ba? Saan kwaw dyan man sa area nindo? Digdi sa Muya, sa Albay Golf. Oo. Anyway, iyo yan ang sitwasyon na Oo, pero pertihonon man ang bulinaw. Ang kanginot ka ito, pag nagdyan ka sa dyan ka sa Piudoran, ang pigahanap dyan ka ito, so body na so banwiton baga. So garo plato ka darakula. Oo. Ngarigon yan dahil na. Wala na. Magkamis man. Maski magkaon ka digdi sa mga kaon-kaonan. Sa mga turo-turo. Kato, pertihonon naman sira dyan. Hindi. Nasa area ka na nga ni kang tampi kay dagat, kulang man ang sira. Iyo. Napig titinda na mga linoto. Oo. Gari di say man sa nakanyaong kadigdi sa mga sentro ngayon kan ligas bidaraga ligaw. Oh, iyo Iyo man dahil day nang specialty na talaga. Ayan baga ko ang dream baga kayan kang mga mga lokal na gobyerno aro dyan sa Piodora na may pier. Ang pinakadabis ka sa arog sa Iloilo, sa Cebu na pigdadarayo na diyan ka sa gilid kan pier na ang dagat na yan, dakon na sira, palutuhon mo yan. Paluto, baga, yung paluto. Naingaluan sa naan dagat kun tagaw man talaga si Lord. Naingaluan ang dagat kun sunod-sunod ang bagyo, habagat. Oo. Dahing para sira. Inda sa ako nakakalawod ang mga darakulang barko. Batangunan, mariparo mo siguro sa kadipisilan kagipitan. Patulan na maski sa layuto na. Oo, dahil na. Dahil ang pagpasiguar. Dapat iyan pigdadakop tanganing magdarakula. Dahil isikon an illegal fishing activity, di sa iman giraray. Dahil taman isinan kung sa ina party na yan mga nagpupuristo. Iyo. Yan siguro ang dapat na i-revisit naman. Dapat isabayan sa mga plataforma kan mga politiko. Correct. Na araw kayo ni ng mga problema tara sa pagkaon, sa agrikultura, seafoods. Wala man kita nadangog na ngaya dahil naisip kung may illegal o dahil dyan sa kadagatan, pero sa pagiling ko igwa. Pero may dakul. Igwa nga sa daga. Jesus Mario. Pero dahil man kitang nadangog maski sa mga nasyonal na kandidato baga na panangatamanan tan kapalibutan iyo nakadagog kita. Pero yan na marin. Iba na ngunyan kaya ang prioridad ninda pagpalibuning mga istruktura.
Oh. So pagpagibo ning pagpakusugan ni struktura kan lawas. May bari, Kung may pagkaon. may uldo ba ko man to validate the barita. Ara mo ngayon, mga kunday naman in madadakop na sira, kunday naman nga illegal na activity. Yan. Kunday naman. So, dahil sa mga gilid kan tampi kandara ni sa tampi, dahil ka naman madakop ng sira dyan. Ade na, wala na. Itong shopping Oh, talaan para ngayon rayo na sa municipal waters ngaya. Wala naman. Maski may pigdeklarar ka ngayang itong pigapod baga na ano yan, fish sanctuary. Wala na. Ang gigibo kan iba pagkabanggi, laladupon ka mga parapana. Pirti so kawikaw dumang sirarom. Okay lang yan. So natural na pagdakop. Pero kung gigamitan na fish finder, pangulong, kumba, na. So gabus na ang klase ay pangyayari ano. Mamundong pangyayari yan. Mamundo. Mm-hmm. Yan mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sir Jim. Ang mga balatang sa nadangog. Atod buyan kan mga minasunod. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marbella. Ayan. Alright. Ayan, uy, nawala yung gripo ko kanina. Ulitin natin. Kumusta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pause mo yan, Bob. Natin, pause mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tulang second part ng Ribaran niya tuloy sa programa. Kumusta dyan sa Oragon Barbershop? Kay Ricky Balyares. Paring Ricky, nakikita mo itong itsura ko, medyo mahabaan naman. Pasyal ulit ako dyan sa iyo, ha? Bago mag-Simana Santa, mapatusar naman kita, ha? Courtesy of Oragon Barbershop, Ricky Balyares, ang dabis-dabis na barbero dyan sa Santo Domingo. Madali lang hanapin lang ninyo malapit sa merkado. Del Rosario Street sa may, Arco. Ako dyan si Ricky. Alright, good morning kay Gerald Aranya, de la Cruzian ngaya. Good morning. And siyempre sa mga kasaba, ang mga kamigo niya dyan, mga kasabay niyang nag-aantabay ang Lusares and Nupa family, dyan po sa LA Drive, Gugun. Tapos family Bilyudo, Arena, Agripa, Bulawan, Antones, Olimpo, especially Aranya family and Maslog. Diyan po sa Maslog, ha? Legazpi City. God bless all over the world po. Ayan. Alright. Bueno, dugang na po ng istorya. Hali po dyan sa luwas. Nakailera ng mga pag-iribay na to. Mga dugang. Partner Alarmario na sa linya. Partner, marino itong mainit-init. Please kami. Yes, mainit na, malanit na talaga, partner, ang init. Bako napasil ngunyan ang pagpaprobar sa sanggunian na panglunsod kan Legazpi sa mga kapretsong negosyo ka nagakapira, lalo na ang dapit sa pabulang na daiman konektado sa mga okasyon siring kan barangay fiesta. Aha. Yan ang nabigaadanan maray ngunyan kasaguniang palunsod, Committee on Games and Amusement, na pinamamayuhan ni City Councilor Glenn Casulya. Dahil eksperyensya kan mga enot na bulan, na igwama nag-attempt na magpabulang yan sa Galiera de Legazpi, alagad nanotaran kan committee sa committee meeting pasana, na daiman ininin maray na purpose, asin day konektado sa saan man na barangay fiesta, purely negosyo man sana kan promoter. Ngunyan, posibleng mautro na naman ini partner dahil igwana naman na nagnganga certain Alex Chavez, nagapamidbid na promoter, gusto ini magpaderby sa Galiera de Legazpi, tulong aldaw pati. Ang plano sa April 30, 5 hits ulutan night time. Sa July 2, as in July 18, 5 cock derby. May letter request na ini kay Alcalde Attorney Pino Garbin Jr., kaya pinag-referred naman sa sanggunian na palunsod
para pagadalan ini asin referred naman sa Committee on Games and Amusement kasuhapon. Naan pamayo kayan si City Councilor Glenn Casulia. Pagadalan pa ini sa committee level. Base kaya sa eksistidong ordinansa digdi sa Legazpi City, panahon pa kato ni Dibuntong Alcalde Mel Roses from Dumlaramdum ko yan, ay pigpasar iyang kay itong ordinansang iyan ni na Dibuntong City Councilor Boroy Arroyo Pakato na ang mga pabulang na yan, partner, dapat konektado sa barangay fiesta. Sa rong bulan bago ang barangay fiesta, dapat magpa-aprobar na yan sa sanggunian na panglungsod. Yan, tayan. So kunya niyang partner, no? Yung bulang ayan na extra duman sa regular na pabulang dyan, sa regular na pabulang sa bulangan. Iyan, so mga dagdag yan na pabulang, pero dapat maagin sa sanggunian, pero dapat may koneksyon sa aktibidad ng barangay. Alam ba, pista. Itong regular na pabulang, ang ordinansa talaga, Domingo sa na yan. And gigibuhon lang sa duwang lisensyadong bulangan digdi sa Legazpi, ang Galliera de Legazpi at saka ining humapon cockpit. Yan. So, imbis ngayon maggibo kang tuklong sa barangay, darahon mo dyan sa Galliera, ta dyan ka mo magburo lang. Darahon mo dyan sa Galliera o darahon mo sa humapon cockpit. Yan. Although na may relasyon nga ni kayan, partner, medyo nag-react naman kaya ang mga barangay. Anong nangyayari kaya, partner, actualmente, dahil kay itong ordinansang ito kay ito, ang nagkikinabang sana, minsan su kapitan, iirasan sa nakan umapon, iirasan sa nakan Galliera, su kapitan, dahil man aram kan barangay, o minsan, ang konseho dahil man ka nagpaparaintindi, so share ka na pabulang, napapaduman sana sa kapitan. Dapat ko maglaog yan sa general fund kang barangay. Depende sa uroron ka na council kung ipapasayin hindi ito gagamiton. Kundi, ang actual mo niya na nangyayari, nagiging dilensya na sa nakan iba, nagalat sa nakan iras, dahil man nga ning pagkaisi kaya ng mga residentes kang barangay. Ngunyan, ang feedback kan mga ordinaryong parabulang, ano daw kung imbes na darahon sa humapon o darahon sa Galliera, yan na sa nagibuhon sa barangay. At least tulong aldaw lamang na may konsuelo sa barangay level mismo kung sa Indian ang fiesta. Kundi dahil pa kaya na amyandara, dahil pa na amyandara na ordinansa, iyo ko tayo ng feedback man ka mga ordinaryong parabulang na dapat darahon sa barangay. Kasi iba kasi, partner, pag yaong ka sa Galliera, yaong ka sa humapon cockpit, bakong mga simpleng manok ang kaipuhan yan. Yan, so pangutong yan. Texas talaga. Baday pwede itong pangulot-ulotan sana. Ito mga pigapod na tuaw-tuaw sa ng klase ng manok, native, pwede na sa barangay. Yung mga kunyan sana, maski sa mga reject sana, pwede. Pwede yan. Ang postahan dyan, partner, pinakababa dyan ang 220, 550, 11. Pwede na yan sa barangay. Pero kung dyan ka sa humapon, dyan ka sa Galliera, kaya yan pwede. May minimum dyan siguro, na paturo alang ka, mga 5-5, barong ka. Siguro, sinunda na magarukan sanggunian so batas. Na dapat yan, partner, ang burulang dapat ang burulang konsyal na bina-amendar kayan kaya existido man garay sa ordinansang panahon pa katong Dipuntong Mel Roses. Basta ang burulang kaya, partner, ako mismo kayo ito nagko-cover and until now daila mang kikonsyal na nag-attempt na i-amend iyan para ma-address man so konsuelo dyan sa barangay level during fiesta. Kasi imagine mo, halimbawa sa Maslog Fiesta, ang pabulang sa umapon, ngari, salto man baga na, anong digdang kaugmaan, yaon duman so bulang. Ayan, yung garo paano, bawal talaga ang tupada. Kasi, ang purpose bawalon so tupada. Pero kung recognize ka ng city, bako na yan tupada, at least, sa tulungal daw lamang bago mag-fiesta, natatawan ang barangay kay oras man na mag-urugma. Ayan, adalan ka mga abogado dyan. Panginot, itutugo talaga yan. Pero may batas kaya na sinunda na sinda, yun na yan. Kapag mapabulang ka,
Dumang ka sa bulangan. Dahil na nababago ito. Kaya nagdidilin siya sa naso, nagkapira. Bako lang yun, So, pwede. kaupahan sa barangay, dahil nare-recognize kan gobyerno lokal. Bako lang yan sa Legazpi nangyayari. Maging Eh, sa totoo ibang, yan. sa ibang banwa. Totoo yan, partner. Pero ang ibang banwa, iba man ang patakaran ninda. Sige talaga, ining ordinansan ini, sabot din ito, nasundan ko talaga ng ordinansan ini. Until now, partner, dahil lamang si Konsyal na nag-attempt yan. Actually, naisabi ko na ini kay Mayor Pidogar, Atty. Pidogar Jr., dahil lang din na kukwampa na re-remind kan kagada na yan kan mga ordinaryong parabulang na dapat maamin man itong ordinansa itauna sa barangay tutulong aldaw imbis naman sa galyera imbis mo sa umapon para sa barangay level may konsuelo man aktwal. Okay. Ay naman partner napalawin siya no ta. Kabisado ko kayan partner. Kabisado ko yan ta. Saro man ako dyan. Ayan. Ay, basta mga cockpit aficionados. Aram ko ang sentimento kan mga ordinaryong parabulang. Roger that. Yes, partner, yan ang informasyon nari sa Lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Pagkatugang partner Alarmario, ali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Pading Jomar Viena sa linyaman. Padi, good morning. Please come in, padi. Salamat, Patigmar. Good morning sa mga parantabay. Tinawanan ng autorisasyon kan Sanggunian Bayan kan Bakakay si Mayor Rizal Villesa na maglawag sa Memorandum of Agreement entre sa lokal na gobyerno kan Bakakay asin sa Department of Agriculture initangani na makakuha nin buffer stock nin bagas ang LGU ali sa National Food Authority. Yan. So, kunya yan, ha? So, parte na yan kan resolusyon na pinasarkan sangguniang panglalawigan. Roger on that. Na minaingganyar sa mga lokal na gobyerno na magkipagkontrata with Food Terminal Incorporated na tugutan sindang makakuha nin buffer stock sa NFA. Roger on that. Ini nangyari sa kinibang regular na sesyon kan Sanggunian Bayan Kasudma matapos na mag-request mismo ang alkalde para sa naunambitan ng Memorandum of Agreement. Daikuta na initulos maaprobaran, Padingmar. Dahilan ta sabi kan ibang miyembro kan Sanggunian Bayan, pero bagay nga yada mang kitang pundo na pambakal. Okay. Mala nga ni ngaya, ngunyan, nagdadalagan sa nakita sa reenacted budget. Nangyari. Di siyempre, pag reenacted ngayon, dahil man ando man na entry, dahil man pwede i-supplement. Okay. So, igigilid ko tango na ninda para mapagadalan, sundo na makasiguro kung saan makuha ang budget. Ididifir ko na ko ta. Roger. Ngunyan. Pero, nagurulay giraray, mo na ngaya kene maisip masalaan na naman ito na politika. Pwedeng maging political issue. Bagas pa yan. Harani sa tulak ang tao. Madaling kagaton yan. Iyo. Tabata ngaya, ini bagay ngaya, tabang bagay ini, bako man nagpolitabang, kundi, ano ini, bagas bagay ngaya ang pinururunan. Kunya pati yan. Yan yung meron pagkakataon mo ng tao mo sa mga taga-Bakakay na makabakal ki at 33 o 35 pesos na bagas. Hindi naman libre yan ipapagbili. Ipapabakal mo Ibibinta, puro barato. Para sa tao ngayon ang pwede ngayon, bumultada ini sa tuya. Pero dahil may kitang marawat na katuyuan, apigisip naman, saan makuha ang kwarta so LGU? Iyan, Kundi nagkaroon na sana, bahala na kan si Mayor, kung saan siya mahanap. Basta ngayon kita, aprobaran tayo ni para ang makikinabang kayo na ito kasaratitan. Kaya ito ang dadaraw ni Mayor duman sa pagkakaguro niya sa FTI, sa Food Terminal Incorporated. Tapag nakumbensir niya ito, tawan siya kumpirang ngayang sakong mga kada bulan. Pwede niyang kwaon kang LGU
Tagaro consignment man yan eh. Roger. Consignment. Then pag nakakuha na sa ning order, purchase order duman sa FTI, dadaroon niya dan sa NFA para maka-release siya dyan. Araw ka ng prosedimento. Kung consignment pala, walang problema. Consignment. Kasi halimbawa, i-defer mo na ngayon sa kunian. Dapat maramat ngayon kung saan makukampundo. Pag nagpadara kita si alkalde duman sa sanggunayan, masabi na consignment masanaan, approve ang giraray. Pero in-approve na, takani na magi pang issue politika ini. In-approve to na ninda. Kung ngaya, halimbawa, sabi nga ni kaniba, kung pa sistema, kung saan makuha ki kwarta na pambakal, bala na ngayakan ng administrasyon kung paano na yan. Ayan. Ang kauron dyan, ang bakauron nila dyan, bakuna man ng NFA, ang bayadan, it is between FTI at saka local government unit. Ngayon, pag nagkauyon sindang dua, ang mabayad sa NFA, so FTI na. Iya. Di, kung consignment, wala man na problema ta. Ipapadara ang bagas, mas kidang bayad. Depende garuhan. Bala si dekan mag-ururon duman sa FTI. Ang consignment baga pa di, sa ako yung pagkasabot. Ang consignment, kung ako ngaya distributor, kung ako ngaya retailer, bibagsak na sa kong produkto, maski di ako nagbayad. So, nababakal, iyo ang babayadan kuman. Iyan. Depende sa ulo nito duman. Mapirmahan ka mo duman sa FTI Buda si alkalde. Diba? Roger. Di pag naging materialize na naging okay na di. Very good. Sige, fight na. Bata, sigurado man sa nung babarakalunan to para 35 kayo, 33. Actually, kung abo magdilin siya kang lokal na gobyerno, tapos babakal na sa NFA yan 33 pesos, di ipabakal yan 33 bang giraray. Roger. Para sa tao ba? Mas kikibo na 34, taso ano man ini, so protocol pag-deliver. Transportation. Ay, so paghakot ba? Pero depende yan, tabaka da ang dahil sigurado, pero malamang na baka ipasaan sa mga retailer, iyon na may tumapabarakal sa barato. Di na man may pwede. patong naman. Di man pwede. Dapat local government unit sana talaga magpabakal ka. Di pwede na ipasa sa retailer. Di tranquilo, barato ka ng pabakal. Ayan, tapos ano yan? Ayan lang ang primero garo na bakakay na nagtumar parte duman sa resolution. Tapos sa totoo kayan, ang albay dahil man talaga partner kasama kaibanan duman sa pwedeng magbakal. Okay. Ngunyan, ang ginibo, hinagad kang papsi sa sanggunian na magpasar nga kayan and then make a representation dyan sa sa FTI, tangani ngayon matugutan. Yan man ang advice ka ng NFA actually. Na yan makasabay ngayon kita. Tapos solamente sa anong na probinsya? Anong na probinsya kang Bicol partner? Nanin resolusyon? Correct. Nakulang bagay. Tanto nang gigibo na armas kan probinsya. Iyan. Nauni ngayon sa bakakay, igwa. Oni na. May may autorisasyon na. Correct. Actually, ang magiging dalagan nga ni Kayan, yung kunya na yan yung kada LGU na kung may kayang makipagtransaksyon, di sinda ng bala. Roger, diba? Okay, sige. So, alaw man, kan mga taga-bakakay na sa lalong madaling panahon, pwedeng may magabot na baratong bagas duman sa saindang banuan. Okay. Yan pa rin ang report, Jomar Bien, DZG. Thank you very much, partner Jomar. Mga dugang, si paring Jomar Bien, dyan po sa Bagakay Albay. May resulta kaso magkakauron ta si Papsi Chairman Rene de los Reyes. Tainapot ko nga na may sinuratan sa kansanggunian. Nauni na ngaya so resulta kan request nindo inadaptar ngaya kansangguni ang bayan ay kansangguni ang panlalawigan so resolution nindo na minahagad sa mga lokal na gobyerno na makipag-transaksyon sa FTI, makapag-avail kaini na alokasyon nin buffer stock nang makapagpabakal kita nin barato na bagas sa 33 pesos hanggang 35 pesos. Okay? So, yun na po yan resulta. So, baka kay tulos ang nagpasar ng resolusyon. Sana may masunod pang iba. Tangani na sa mga albayano makabakal mga tugang nin bagas na barato man lamang. Bueno, Angel Mustaza na sa linya. Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, sir. Good morning sa kuya mga parantabay, sa mga dagdag tama na bareta.
Nasa proseso na ngunyan si Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Bicol Regional Director Joel Deseo kan pagpirmakan mga special permits may tatao sa mga bus company na mabiyahe para sa Semana Santa sa masunod na semana. Kapag ipagurong kan di sa News kay RD Deseo, sinabi kay ginawara pa rin eksaktong numero kung pirang mga special permits ang itatao ninda dahil sa may mga nagdudugang pang mga aplikasyon. Sinabi ni Deseo na official o special permits na ini ang epektibo poon sa Abril 11 sa good Abril 27 kung sa kumpiyansa siya na sufisyente ang numero kan mga buses na maakomodar kan mga pasahero na maluwas sa manibaybang probinsya sa rehiyon. May gutmanan sa indang koordinasyon sa Philippine National Police, Highway Patrol Group, LTO at iba pang opisina para man sa pagkondukta ng inspeksyon sa mga terminals at mga units kan pass, sabay pa ang pagpalpagtag kana sa indang personahe sa mga mayor na terminal kay bahana ang terminal sa Naga, sa Sorsogon at sa Legazpi. Bantang wala pa si Sir Marnie na specificong projection kung pirang mga pasahero at mga malaog digit po sa Bicol Region and then maluwas alagad siniguro ninda na sinda po unpreparado. Yan. At man, may mga reklamo na ang mga pasahero pwede ning ipaabot sa indang opisina para magibuhan in aksyon at siniguro nila na maagi man ini sa due process magatawan in penalidad itong mga patunayan na kapag kumite rin violasyon sa indang mga pulisiya. Ayun. So, yan ang special permit na yan. Yan yung mga Bicol buses na bound for outside of the province of the region. No? Kung magkulang sa mga bus din na mga dakulang yung mapamaranila o kung ano, magkulang, di igwaning ma-augment. Yan ang purpose kayan. So, pero palang April 11 hanggang April 27. Opo, sir. Ayun, okay. Pero ang projection nga ni kayan sir ni RD Deseo, posible nga yung ngunyan ngayang Semana Santa, di ni maguruli. Kasi siyempre, pag Mayo ngaya, kinasahan at the same time, kasabay na itong eleksyon, baka duman niya, mas nakul na mga pasahero, ang mga mauruli sa kanya-kanyang probinsya, digdi sa Bicol Region. Ayan, obserbaran tayo yan sa mga masunod daw. Apo. Okay. Yan po, Sir Mar, ang mga dagdag na informasyon paghuron taman sa Regional Director kan LTFRB, si RD Joel Deseo. Yan po ang mga dagdag na balatahan hindi sa luwas, si Izal Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel. At saka si Boy, salamaton. Bueno, mga tugang, mahabang parada ito. Standby lang po kamo. Oras na ito, mga tugang, alas 11:40 na nin pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Check this out.
appeal sa Ligaspi. Bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa pong programa. Uy, isa pa sa dapat niya itong girumdumon niya araw ng kagitingan yung mga farmers and fishermen ta. Farmers and fisher folks. Mga bayani rin po yan. Nagpapakahirap para po pakainin tayo. Ha? Sana lang yung mga nagkakandidato po niyan, magtaupunin ko niyan. Magtaunin mga programa para po sa maiangat man ang buhay ka mga paraoma. Asin po kan sa tuya po ng mga parasira. Bako sa may itong palliative na solusyon sa problema, kundi ito pong pangmatagalan. Di ba? Para po sabi nga ni ining mga nagpapakaon sa tuya, makatanak man kiginawa. Digdi lang sa tuya sa Pilipinas ang farmer, mga tugang na minatius talaga. Sa ibang mga lugar,
mga nasyones na nadumananta, mga farmer mayayaman. Diba? They produce the food that their nation eat, mga tugang, their nation consume. Ayun na po, tabi mayaman sinda. Kita digdi ang sistema dahil sa kadipisilan, mahalo ng abono, mahal ang inputs. Kaya nangyayari, mga tugang, kapag tapos ng mag-ani, dadarahon sa papisaran, darahon sa saran, papabakal, tapos babakal ki pangonsumo. Medyo hindi magandang pangyayari sa buhay ng mga paraumata. Dapat maprogramahan po tama. Dagdagan ng produksyon, tanganing bumaratoan sa tuya po ng mga barakalon dyan, particular mga agricultural products. Alright. Sa mga nag-arapot manungod sa sinakulo, dyan po sa Santo Domingo, hatod kan Dominican Dramatics Club. Yearly po yan na pigigibok ang grupo natin. Mga bago na ining mga henerasyon mo yun. Ko na nga ni Merid bilang iba. We started this mga nabilogon ang grupo ng 1980, no? During our high school days. Pagkatapos na during my term as president kan Dominican Dramatics Club, pinasar ko yung nakagibo kami ng constitution and bylaws tanganing sa requirement na maning marehistro sa munisipyo. So, hanggang sa pinagpadagos na po yung mga paghiribat, hanggang sa nakaseno ko ito sa dait, nabilog po ini mga tugang na sinakulo. Bicol yan, ha? Pinagtsagaan po yan ni na Lem na Bilaro, ni na Janice Balkin, at saka nung mga ni na Alex na Calleja, ni na Nunoy Luciñada sumalangit nawa, sina Pading Alex na Balyatan, sina Sir Jan San Esteban. Yan, sino man nagpakahirap niyan eh. Hanggang yan, mga tugang buhay pa. May sinakulo tabi Giraray, April 17, alas 7 ng Banggi, dyan po sa Potenciano Gregorio Recreation and Cultural Center. Kaya alas 7 ito masimula kasi may prosesyon po ng Miyerkules, di ba? May prosesyon ng Miyerkules. So, ini po mga tugang, sa tabang mangkan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, sa Giraray po na mahihiling, inaktual, ini pong sinakulo kan Dominican Dramatics Club. Ang Jesus Christ po dyan, si Joel Nabarnedo, ang may gusto na lineman kan Aliko. Pagkatapos si Chanel Kathleen Barrios pala ang Mary. Directed by Richard Lillis and Assistant Director si Rhea Caranza. Ayan, okay? Di salamaton man sa kay Ma'am Lalina Balunso kang 3 hijos sa suportas ko sa grupo tabi. Salamaton. Okay? Iyo po yan tabi sa mga nagharapot manungod po dyan sa sinakulo para dan sa pigigibo mga tugang taon-taon yan kan sa Santo Domingo kan Dominican Dramatics Club. Last year nga ni naalala ko, in-invite sinda dyan sa San Jose, Barangay San Jose sa Malilipot, doon sa simbahan sinda nag-perform. Okay? So, ewan natin kung sangon yan, kung may mag-invite pa mga tugang outside of the municipality, digdi po sa panahon na ini. Okay? O sige po tabi, mga tugang, duman sa mga kababayan ta na padagos pong nag-abang ka mga updates po dyan. Alright. Malapit na daw matapos yung yung Piñaranda Park, yung rehab ng Piñaranda Park. Ang Arambo Canal, kan panahon ni ni Governor Rosal, kanabilog mga tugang ang pagpa-renobarkaan naobserbaran mga tugang na dahil na nahiling subalyo ginagawang skating rink, di ba? The ambition is dapat open field manggirarin na mailing mo subalda-balda. Ang kadigi sa may parte kang Kapitulo, mailing mo sunya kung duman sa may parte kang kunyan, sa may katedral, biling mo banaldakan boss, iriling ka boss, tapos green na green. Dingon niya na, hiling ka may mga ginaribo, may mga bench na, concrete benches, pagkatapos sabi may solar lights na, kasi di ba pa, hindi ko ano pang gibon, pero sabi na, Mayo 2 ang target na matapos. Supposed to be kasi, matapos yan last year pa. Guro sa amount kayan, garo to the tune of 95
milyon, mahigit yan, no? Na renovasyon na yan. Siguro ipapaloptan lang. Kung dahil nasa sa memorya ko, nasa mga 95.8 million yan eh. Pigpapatrabaho po yan sa supervision kan Second District Engineering Office kang DPWH. Iyo. Tayo nakakasakop niya under the watch mga tugang ni DE Warren Azotea. Iyo po yan mga tugang ang updates na report man mga tugang kan Chairman Committee on Infrastructure and ano yan yan infrastructure si Sir Jasem na Palmiano, no, ang chairman diyan. Na yan susabi daw kang DPWH. Okay, pero as to how many percent accomplishment, dahil pa po itabi yan na nababanggit. Adalang pagkarong marayatan, sisigurong kung pirang porsyento na talaga. Pero ano lang, sambulan na lang. Mga tugang pwede na magamit, di ba? Tapi dali na ano na, supposed to be dapat may dalingit ang magamit ko takang gaitong ano yan, Magayon Festival. Kung dahil sinibog, di ba? Kung dahil sinibog na may mga restrictions baga ang Commission on Elections, managod po sa government spending ban. Kaya para dahil ngayon yung problema, dahil kita i-atras na lang, next year na lang. Di ba? Okay. Pero so ito po na Grand Marian Procession, mga tugang, kunyan manggiraray, lawos manggiraray, may pagkapira lang na mga inobasyon dahil bako lang sarong aldaw siyang mabiyahe dyan sa kadagatan, kundi kada lugar ma-overnight duman mga tugang so kunyan. So imahi, bago makaabot tigdi po sa Sawangan Park. Alright, so yan po tabi, mga dagdag niya itong mga impormasyon para sa mga kabarangay ngunyan po, mga tugang, madapit na ang bakasyon. Malapit na, halos next week. Iyon na po yan ang mga, okasyon kan mga deputy schools, di ba? Mga moving up ceremony, recognition rights, mga tugang na dapat matapos din yan hanggang pitsa 16 garo. Hanggang 16, tapos bakasyon na sinda hanggang sa Mayo, di ba? Baralikan ninda mga tugang, Hunyo, pag-ireskwela na, nabalik na sa dati, from June to April na bakasyon na, tapos kunya na balik na po sa dati, bakuna subrukasan ngayon August, di ba? Babalik na po sa June ang burukasan po ng klase sa mga deputy schools, no? Dahil pa dyan sakop sa mga sa koleyo CHED bagayan, dahil pa po yan kikugus kang CHED, yan po ng sistema yan. Alright? Okay, naman po sa mga nagkaplano na mag-enroll sa mga computer sa courses, dahil mga taga Santo Domingo as in nearby municipalities, diyan po sa First District, yan po tabi, bukas na ang aplikasyon para sa entrance exam diyan po sa Santo Domingo Community College sa Barangay San Andres, Santo Domingo. Duwang courses po yan, mga tugang na pig-offer dyan. So saro, ito po na 4-year course, tapos yung saro, mga tugang computer applied services, garo 2 years ito, no? Diyan na lang po tabi ka, manapon nito si Ma'am Tess na Bustamante, ang administrator po dyan. As in, iba pa mga staff tangani po na maka-eskwela kita. Libre po yan, no? Libre ang pag-eskwela dyan sa Santo Domingo Community College. Yan. So ginabatan pa lang, congratulations may permission na from Commission on Higher Education to offer mga tugang Bachelor of Science in Entrepreneurship. Diyan po sa Ginubatan. Yun po ang na-approval na course. Diyan po sa Ginubatan. Sa Santo Domingo, 2 courses, mga tugang para po sa computer. Mantang sa Bakakay, di ba? May yung Bakakay, igwa man na community college. Pero garo duman, so pagiging teacher, mga tugang sa kinder. Yan po yan ang pinag-offer man duman. Okay? Bueno, mga tugang, yan po ang mga istorya tango niya na pagkaaga. I think this is all for today. Para po sa mga kababayan iskeda na muna po si Papa Mal. Ngunang pungal daw na ini, Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother Perpetual, don't forget to attend the miles and say your novenas.
Sa Indo ka, boss. Sa pangalan po ni Ronald Baldo. Sino nang kasama natin ngayon? Si Ronald pa rin. Pagkatapos si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Paglipat sa newsroom, si Ciara at saka si Jenny. Mega Force Pastor. Ako pa sa lingkod. Mardila, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod na, taod-taod lang ang tambalang Sir Bert Nunez as in Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12. Masunod na po yan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Fortis